Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan coba ngajak teman-teman ya untuk melihat sebuah video penjelasan dari Profesor Malaysia yang mengatakan bahwasanya kesadaran orang Malaysia terhadap bahasa resmi, bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar, bahasa komunikasi di negaranya itu sangat rendah. Sementara ini tidak sesuai dengan kembar-kembor Malaysia yang ingin mengantar-bangsakan bahasa Melayu di peringkat yang lebih luas seperti ASEAN kemarin-kemarin, teman-teman ya. Dan tidak jarang dengan membawa penutur bahasa Indonesia. Oke, hal ini jelas berlawanan dengan apa keinginan dari Malaysia, dengan kondisi dari kesadaran masyarakat Malaysia terhadap bahasa resminya. Seperti apa penjelasannya kita akan coba lihat. Tapi teman-teman silakan ya, jangan lupa like dan subscribe dulu channel ini. Jadi bila bercakap pasal bahasa Melayu, kita katakan bahasa Melayu ini sebagai bahasa pengantar, bahasa rasmi, bahasa ibunda, bahasa kebangsaan. Pandangan Prof sendiri, bagaimana kesedaran masyarakat Malaysia secara umumnya mengenai kesedaran dalam menguatkuasakan, dalam memperkasakan bahasa Melayu sendiri dalam kalangan masyarakat kita sekarang? Kajian pernah dibuat pada kalangan tertentu dan didapati bahawa kesedaran sebahagian masyarakat kita terhadap tanah bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, bahasa rasmi, bahasa pengantar utama pendidikan dan bahasa aspek lain termasuk ekonomi itu sebenarnya masih agak rendah. Masih pernah rendah. Dibuat kajian dan pemerhatian apabila dulu dalam program PLKN ya, latihan hemat negara, didapati ada sejumlah pelajar lepasan SPM itu yang memang berada dalam aliran pendidikan formal rasmi, ternyata tidak begitu memahami makna bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, bahasa rasmi, dan bahkan tidak dapat menggunakan bahasa yang baik, yang tepat. Artinya masih ada dalam kalangan masyarakat kita, ini bukan soal ada saja, tapi saya kira agak besar jumlahnya yang meremehkan ataupun tidak. Jumlahnya besar, teman-teman ya. Apa makna bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan? Saya dalam kembara dan perantauan saya ke negara-negara asing, kita dapati semangat nasionalisme, semangat kebangsaan bangsa-bangsa lain cukup kuat. Saya bertugas di negara China 5-6 tahun sebagai contoh. Bahasa Mandarin merentas 50-an etnik. Jadi ada 50 etnik di negara China, ada 34 provinsi. 50-an etnik. Saya melihat sejumlah provinsi yang saya lawati, semuanya menggunakan bahasa Cina. Bahasa Mandarin sebagai bahasa negara. Di Indonesia bahasa demikian. Bahasa ilmu. Hatta di wilayah yang penduduk majoritinya bukan orang Cina, misalnya di Xinjiang, itu orang Uyghur. Orang Uyghur adalah keturunan Turki. Ini mencontohkan ya. Tapi kerana Xinjiang itu termasuk dalam satu provinsi dalam negara Cina, maka pelaksanaan dasar bahasa Mandarin sebagai bahasa negara, bahasa kebangsaan, bahasa rasmi, bahasa pendidikan itu ternyata berlaku dengan cukup ketat, cukup kuat. Artinya negara-negara yang maju, saya juga ada pengalaman 2 kali sebagai profesor tamu di University Frankfurt University di Jerman, pun bangsa Jerman masih mengutamakan bahasa kebangsaan. Dan Jerman kita ketahui negara yang maju dengan perubatan, negara yang maju dengan industri berat, ya, kendaraan, jentera-jentera berat, ternyata tetap mengutamakan bahasa kebangsaan. Jadi tahap pemahaman, penghayatan dan penghargaan pada bangsa-bangsaan di negara kita ini masih perlu ditingkatkan. Jadi berkaitan dengan kemerdekaan ini, saya kira kita patutnya betul-betul merdeka memahami bahasa kebangsaan itu ada nilai prestige, nilai kebanggaan yang tinggi. Sebagaimana kita bangga pada bendera Jalur Gemilang, setiap kali dinaikkan ke puncak tiang itu orang pun berdiri menghormatinya. Lagu Negaraku dinyanyikan atau dimainkan, orang menghormatinya kerana semua itu dikatakan lambang negara yang ada prestige, ada rasa kebanggaan yang tinggi pada warga negara. Jadi bahasa apatah lagi sebagai nilai jati diri dalaman, kerohanian, pemikiran, sepatutnya lebih diberi perhatian. Dan ini sebenarnya berlaku dalam kalangan negara-negara maju. Di Belanda bisa perhatikan, di Perancis, di Thailand, di Indonesia, di
di negara kita ada kemajuannya, tetapi saya kira memang masih patut dilakukan kempen besar-besaran. Bukanlah maknanya kempen bulanan, itu tak cukup. Tapi dalam program-program dalam pendidikan, kurikulum, kegiatan-kegiatan persatuan, bahkan kegiatan jabatan kerajaan, mesti ada kegiatan yang menunjukkan perhatian, kebanggaan kepada bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, bahasa rasmi, bahasa ilmu, dan bahasa promo awam, bahasa perpaduan. Jangan sampai misalnya mesyuarat masih dalam bahasa asing. Minit betul bahasa Melayu kebangsaan. Ini bagi saya satu permainan silap mata yang sangat tidak elok. Ya, minit mesyuarat, panggilan mesyuarat dalam bahasa kebangsaan. Tetapi mesyuarat dilaksanakan dalam bahasa asing, bahasa Inggeris sebagai contoh. Jadi ini silap mata yang bagi saya sangat tidak sopan dan tidak menghargai makna bahasa bangsa sebagai lambang kedaulatan negara. Okey, Prof, semalam kami berbicara juga bersama-sama dengan tetamu yang mana mengatakan kalau dilihat bahasa Melayu lebih mudah untuk dirojakkan. Bahasa Melayu lebih sangat ramai yang merosakkannya. Contohnya kalau guna-guna WeChat kan, EQ contoh macam tu. Tapi tidak berlaku pada bahasa lain, contoh bahasa Inggeris. Kita tak pernah dengar pun. Suka kenapa bahasa Melayu menjadi pilihan untuk dirosakkan? Ya, ini bukan soal bahasa Melayu mudah dirojakkan, tetapi semangat penutur atau pengguna bahasa lain itu teguh. Seperti saya katakan, mereka ada juga bahasa remaja, bahasa untuk bahasa rahsia, ya, bahasa permainan itu ada. Tapi mereka tidak mencampur adukkannya dalam konteks yang dikatakan bahasa yang rasmi, bahasa untuk perhubungan awam. Ya. Malangnya dalam konteks negara kita ini bahasa Melayu dirojakkan seperti yang sudah dikatakan itu kerana kekuatan jati diri, kesedaran dan penghargaan pada bahasa negara itu masih rendah. Itu punca, itu faktor psikologi. Kalau orang cinta dan menghargai bahasa Melayu sebagai bahasa negara, mereka tak akan sanggup meremeh. Oke, teman-teman ya, faktor psikologi ya. Demikian ya penjelasan dari Profesor Malaysia. Bagaimana masih rendahnya kesadaran masyarakat di Malaysia dengan bahasa resmi sebagai bahasa pengantar di seluruh Malaysia. Alat komunikasi antar masyarakat Malaysia semuanya baik Cina, India, dan Melayu di sana. Tapi menurut profesor ini karena faktor psikologis ya, jadi kesadaran dari masyarakat Malaysia ini sangat rendah terhadap bahasanya sendiri karena faktor-faktor seperti penggunaan bahasa Inggris yang dicampur-campur teman-teman ya. Dan dijelaskan juga bahwasanya bahasa Melayu di Malaysia adalah bahasa negara satu-satunya yang gampang dirojakkan ataupun bahasa rusak lah ya. Ini bukan saya ngomong tapi hanya mengambil apa yang dijelaskan sama profesor ini ya. Jadi bahasa Melayu satu-satunya bahasa yang gampang dirosakkan. Oke, teman-teman. Terima kasih sudah menyaksikan video ini dan silakan teman-teman bisa berkomentar. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih.